Hoy les voy a contar cómo tratar el bruxismo. ¿Qué es el bruxismo? Es cuando rechinás acá los dientes, mantenés muy tensa la mandíbula, a veces por el estrés. Bueno, eso a través de la cronicidad nos genera como una pelota acá al costado, ¿sí? En la mandíbula, que a veces nos da un aspecto cuadrado del contorno mandibular. Así que tengo la solución, el famoso Botox, que no solo es para las arrugas, también sirve para tratar el bruxismo. Lo que hace es atenuar la fuerza muscular y disminuir el tamaño del músculo, que está hipertrofiado de hacer tanta fuerza. Así que bueno, arrancamos. ¿Cuánto dura el efecto? 6 meses aproximadamente y se puede volver a repetir.